Watée ka kaya geubri lé Allah, bah ijak peumeurintah jak tipék PKH. Jeuet cit nyoe bak preh bantuan, bék meuleuh na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Ya, meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe ngku. Ya, tapi lôn watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sebab ureuëng chik awai meulinggai. Bandua hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, teuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn. Na padum boh gampông daerah lôn ku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat keupada geutanyoe. Nyang peurtama, nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki dan bermacam-macam nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, khususan kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Walid, beserta keluarga dan para dewan-dewan gurunya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyang eu bahasa lawét nyoe, meunyoe jameun ban takheun aneuk miet beuet. Watée kheun aneuk miet beuet nyan ka roh mandum. Ha, asai kon gurée mandum aneuk miet beuet. Atau bahasa ureuëng beuet, talib talibah. Atau tulab tulabah. Karena lawét nyoe kana sikula lam dayah, maka tapakai bahasa baru, santriwan dan santriwatinya. Jadi santriwan, aneuk-aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana ijak lé, taboh nan alumni. Santriwati ureuëng inong nyang mantong beuet bak dayah, nyang hana jak beuet lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Presiden gampông nyoe, Bapak Geuchik, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil, dan kepada seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe ulôn tuan ibarat ureuëng ba sira u laôt. Nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt. Satu. Itu apa ya? Jadi malam nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt, laôt cit ka masen, teuma taba sira lom, ka ikhém laôt-laôt. Nyoe dak kilik bola, kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo. Ha, takot meupulop lam gon droe. Satu. Ka? Satu. Ha. Artinya, malam nyoe dakwah lam dayah. Ya, lam dayah tadakwah keu jukuk gura hi. Atau takot roh meukheun hadis Nabi malam nyoe, "Al-kalamu huwal lafzul murakabu mufidu bil wad'i." Ya, roh dalam matan Jarumiyah roh meukheun. Roh meukheun keu hadis nyoe, nyoe adak teukeudi salah-salah nyoe karena bak grogi. Anak payah. Anak peue ni? Inom tu. Jadi, malam nyoe, alhamdulillah, bunoe na geusampaikan lé ureuëng meulagu, pih na geukheun lagu teuntang narkoba. Alheuh nyan mungkin dak Bapak Danramil ini tu geusampaikan cit teuntang nyan, uroe nyoe Aceh teumasok dalam darurat narkoba. Bék lé na muphom narkoba nyan. Ilôn tuan pih hana muphom cit, sabab hantom tapeugah sagai. Tapi nyang jelas narkoba nyan teutabôh makna narkoba narik kolor bapak. Jadi narkoba nyan ureuëng thot ileue yah. Ha, awak seumalée ureuëng chik, teuka idrop engka malée ureuëng chik teuh. Ha, jadi uroe nyoe cara satu-satunya meunyoe lôn tuan kalon, hana cara laén untuk tapeuseulamat ureuëng bak narkoba. Han tu'oh peugah. Meusti tapeugah anggota Kapolsek, ureuëng Kapolsek idrop ureuëng narkoba, nyang piep narkoba, nyang ba narkoba, nyang piep ganja macam tu. Meusi drop tanyoe, awaknyan pih na cit nyang model lagée nyan. Hai na cit nyang tapeuleumah, takalon bak TV, anggota Kapolsek terlibat narkoba, meusi polisi na cit kan lam anggota nyan. Jadi untuk menyelamatkan nyan susah. Uroe nyoe idrop ipasoe lam penjara. Ternyata watée teumeuk lam penjara pih nyan buet ih. Na kejadian, malah le that iteumeung nyang lam penjara. Na pernah kejadian ipeuleumah penjara Medan. Watée ibongkar penjara, rupanya lam penjara dum mata nyan. Ci neubayang, ureuëng nyang di luwa isak lam penjara gara-gara piep nyan. Ureuëng lam penjara ipiep nyan, ho tasak meukon lam kubu baru cocok. Jadi cara uroe nyoe untuk menyelamatkan lôn kalon hana tuho pike lé sang-sang. Takheun bak sikula uroe nyoe lakée meuáh basa, na bak rumoh sikula pih ka keunong. Na aneuk miet tingkat SMP ka mulai keunong, bak rumoh sikula keunong. Alhamdulillah, ubé nyang ka tameulakée bak Allah ukeue bék. Nyang ka takalon-kalon uroe nyoe nyang na seulamat ureuëng cit bak dayah. Nyang peurtama, dayah nyoe cit menyelamatkan manusia untuk di akhirat. I donya nyang keu meunan cara. Maka uroe nyoe cara ngak seulamat aneuk geutanyoe bék iteumeung narkoba u dayah tajeuet. Ci neukalon dubna seulamat ureuëng uroe nyoe peungaroh nyang paleng rayeuk ipiep sabu-sabu kareuna rukok lé phon. Kareuna ipiep rukok. Tapi gara-gara tajok bak dayah, maka ci neujak bak dayah-dayah rayeuk-rayeuk hana piep rukok. Ban tajak meutuléh ju bak dayah no smoking, no smoking ngon basa Inggréh dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watée ka glah 7. Glah 7 ka tamat mahli buet nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri haleue hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, Walid sendiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Dub Walid hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon hebat dayah, kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Walid. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe baru tingkat peue Walid, SMP? Ka SMA Walid golom? SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangon di inoe bak teumpat nyoe akan geubangon lé Walid SMA. Bila peureulée kuliah, meunyoe sempat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Daramil bunoe 6 thon, meusi 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureuëng, insya Allah seulamat. Nyan, neukalon. Bila peureulée ukeue tapeugét SMA inoe, bila peureulée ukeue beuna kuliah lagée Samalanga. Maka luar biasa uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulée nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugét lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugét keu rumoh sikula bila peureulée. Kantô camat ilikot tapeugét. Kantô camat ilikot, Kapolsek ikeue, masya Allah. Ya. Ilong setuju that-that peugét nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulée kantô bupati lam dayah tapeugét. Meusi hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureuëng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusi awak kantô camat, awak dayah mandum, awak anggota ka paih mandum, insya Allah gét nanggroe keu. Meusi teukeudi na Kapolsek lam dayah, ureuëng Kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, gét donya. Bila peureulée bupati-bupati tapeugét lam dayah, nya meunan. Ilong lagée nyan setuju. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugét nyoe. Keulebihan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureuëng Pirak Timu jameun, ureuëng tuha awai. Hai aneuëk, geutanyong bak aneuëk miet, keupeue tajak sikula aneuëk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Ya kan? Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bék tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe ipeungeut lé gob? Karena ureuëng nyang peungeut nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta. Ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ceumeucue kon rak keue rak likot sagai cok cu. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai? 5 juta, cukôp 45 juta na meuho péng. Nyan kon nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jumôt teuh tapinah dua boh nol, 500 ribée tinggai péng. Tuhan, meunyoe tinggai péng 500 ribée, tinggai pinah limong sagai keu sapeue tan nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keuh tujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeut lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeut gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeut lé gob, tanyoe hana tapeungeut gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeut lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeut tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeut gob dan gob bék ipeungeut tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeut lé gob. Maka ci neukalon ipeungeut geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meuáh ru tapeugah ikeue muspika. Nyoe kutakot meuramah keke drop. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kop kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe taiwoe sikula, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilée, padahai ho laén ijak. Hai, ternyata ureuëng tanyoe hana gas iduek. Nyang gura gas yue punggong tanyoe tato geunteuk sagai teubiet. I rumoh ma abéh gas. Teungoh geumagun, ka lé maté kompor, abéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, teugun, abéh gas geumagun, roh nyoe geupike lé yah, ya buet abéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanam. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watée ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye baik, jalan ini akan tak aspal. Tiba jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe ukeue meuh tapeugét, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ié meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng ideh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan ka ya main-main. Tong hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob, nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék lé, bék tapeungeut gob, gob bék ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju geutanyoe meunyoe hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun nungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama that, sajan mak dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa geutanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupeusoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan Abi jameun. Sajan Abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée Abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan. Ilôn lôn peugah bak Abi, "Abi neubi bajée siat kujak dakwah." Geukheun lé Abi watée nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai," kheun Abi. "Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas." Ha, gét Abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai Abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meurah lôn tuan. Igob laén ka keunong bajée jas dua lapéh ini itu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu Abi, brok buet nyan berarti kon buet lôn. Hana teubayang lôn jameun kareuna lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid, Wahid satu, seorang diri, sidroe seubatang kara. Tinggai bak dayah, hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, kareuna tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh walik kalian, nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid. Rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Ci neu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai, nyoe ka meuhi teukabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kureueng man. Jadi nyoe sama-sama teukabo kamoe. Kon teukabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubi, bék tapeugah. Jadi watée ka geubi kaya lé Allah, bék peugasien-gasien droe. Nyan meunan. Tapeugah lagée na laju. Bék watée ka kaya geubi lé Allah, bak ijak peumeurintah jak tipék PKH. Jeuet cit nyoe bak preh bantuan. Bék meuleuh na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Nyan meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak peundidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe ngku. Ya, tapi watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sabab ureuëng chik awai meulinggai. Bandua hana, hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, teuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn, na padum boh gampông daerah lôn ku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat pajan, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula jeuet keu guru sikula, pajan kuat peurunoe ureueng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, kon tiep uroe lôn, ini ibu Budi, ini bapak Budi, kon Budi nyan sabe-sabe pih hana peurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nèk Nabi Muhammad keu ureueng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa rak nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon teungku? Bak saboh watèe lôn tuan jak u Medan jameun. Na lôn jak u Medan sigoe mansa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watèe trok bak rumoh Abu Kumala, sampai neupeugah lé Abu Kumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Kumala, "Jangankan ureueng," kheun Abu, "jangankan ureueng, manok," kheun Abu, "itoh èk, manok nyang na lam dayah itoh èk ngon manok i luwa dayah. Nyan èk saban kualitet laén," kheun Abu. Nyan hana tu'oh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, èk manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitet laén, apalagi manusia. Maka laba that ureueng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukôp le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureueng beuet lam gampông. Aci teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab. Sabab hana tabeuet peue tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet-beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureueng jak beuet. "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Iza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet. Ureuëng beuet muta'allim, kon ureuëng seumeubeuet, ureuëng beuet. Ijak aneuk miet beuet ala qaryah, lam saboh gampông, lewat mantong ijak keudroe. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Teulewat ureuëng beuet bak jalan lewat, ureuëng lam kubu pré azeueb 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureuëng beuet ka pré azeueb ureuëng lam kubu, apalagi lam gampông geutanyoe na dayah, cit ka pré total ureuëng lam kubu. Han kupatéh Teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan, nyan ureuëng beuet, apalagi na ureuëng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureuëng malém-malém, ureuëng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureuëng nyan kon masa udeb, Teungku, meuninggai, meunyoe meuninggai, Teungku, nyang paih manyét tabloe. Manyét ureuëng malém tabloe. Meusti tanyoe lagée uroe nyan pat Abu Matangkeh, ya. Abu Matangkeh. Nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue? Pré azeueb gob ubena gob. Ubena ureuëng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Matangkeh, Abu Matangkeh." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuseuôt lé ureuëng pandai mungken lagée nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kan tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, Teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droeneuh. Ureuëng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureuëng lam padang mahsyar. Nan tu'oh ureuëng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuréng geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureuëng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, cepat kilat, ya kan? Na ureuëng siap meulét bacut, na ureuëng meulét, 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 sampai na ureuëng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Aci neueu teuk donya nyoe lagée nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, neucok bangku saboh, watée beungoh neujak u Lhok Sukon. Atawa meunyoe hana neuba kurusi, na kurusi gob bak keudè, neulakée saboh di Lhok Sukon, ban beungoh neupeuduek kurusi bak binéh jalan, atawa neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuh ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, wuh, that teuga iplueng moto nyan. 140 iplueng. Tapi di likot nyan ci meuhi lambat bacut Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit Avanza. Ii, meulét that-that moto mé bata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak babak rambung. Likot nyan RBT. Ceuak ceuit, ceuak ceuit, awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Singoh akhirat lagée nyan. Ci lewat, plé sigoe plé soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beuladi. Hi, sampéng, Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot. U, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panton. Hi, Abu Matangkeh. Ci Abon Buni. Hi, likot nyan Walid tanyoe. I likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua tu. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe that. Sajan Pak Camat tu. Nyang Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben nyang lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyan, keu masa itu nyan ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas uroe nyoe Pak Camat, bèk katanyong kutumbok, hala keupiah kan. Peue dinas lôn lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, teuke, na teuke lé. Meunan lah paléng kureueng kan, di itu di akhirat. Nyan meunan udép tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh ya kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alèh nyan tanyoe kelebihan meunoe ku. Nyoe kelebihan, kelebihan ureueng malém, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beu. Kelebihan ureueng malém. Tanyoe ureueng malém, sidroe ureueng meusti malém, saleh that-that. Maka tanyoe meusti na aneuk dara, teuk na aneuk dara, sunat peutaba keu ureueng malém. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusti na aneuk dara neuh nyang tari-tari, sunat peutaba keu ureueng malém. Neu-eu nyang ka beuet-beuet bak dayah hana meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba, Teungku. Geuteu'oi teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulèe takheun lom, "Hai teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajèe jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit nyang bak walid nyoe talôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureueng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakèe ka tacok. Ban ta-eu moto ubit raya, iba syuab, iba moto ubit raya. Oh, ma ka tatueng laju, lheueh meukawen ngon tanyoe ka trok moto polisi likot geuta geuleku. Moto icok ka boh jaroe inan bak bintéh moto meunoe meuikat. Ka meuramah itu. Ya, meunan. Bèk meunan. Ya. Jadi kelebihan ureueng malém sineuk, sidroe ureueng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong di bak ureueng malém laén. Sidroe ureueng meunyoe ka malém, meusti ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Desya meusti tanyoe malém, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena kesalehan geutanyoe rupanya nyoe kelebihan ureueng malém bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat nanti lagèe nyan. Ureueng malém jeuet bantu gob. Nyak walét tanyoe, walét tanyoe di akhirat sanggob bantu gob, tengok. Nyak, payah na ureueng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walét tengok di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusti teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilèe, ya Allah. Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah." Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Ya, meunan. Amalan tanyoe lagèe nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malém geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malém geutanyoe, geupeuamphon desya ureueng syik, maka ureueng syik geuyue jok aneuk bak dayah. Geupeuamphon desya ureueng syik gara-gara saleh aneuk. Ban ka geupeuamphon desya ureueng syik, gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah, maka ureueng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat ka na lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumoe bang neuibadat, beujeumoe ikèe hai ikôt ibadat, ibadat droe neuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watèe geupeuamphon desya peurumoh, meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuk bak ureueng saleh. Jadi, keulebihan geutanyoe tapeukawen ngon aneuk ureueng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyang keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na-na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuk ngon ureueng saleh, ibadat meulintèe. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintèe ka transfer hai pahala biu. Ya, meunan. Untuk meunyoe ka malém lom, meusti saleh lom tanyoe, lheueh geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureueng nyang toe-toe rumoh ngon ureueng malém. Maka nyoe keulebihan dayah. Ilôn maka jameun watèe lôn deungoe geupeugah lé gurèe lagèe nyoe, watèe lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirè peugah nyoe, ata Abu Keunirè peugah. Maka lôn jak peugah ateueh rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirè jameun meunoe ngku. Jinoe tacok kama lagèe nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watèe talôb lam kama nyan, tapeudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng idéh, meusén ie. Tacok pipa tapeulôb lam kama nyan, tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusti rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapeudeb teuk ie teungku, rum. Meusti watèe ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan? Watèe ka lham teumpat éh, hanyot bantai. Adudoe iék ju ié ka lap ngop leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ié, hôi jak ié nyan. Iteubiet bak ruang tamu. Watée ka peunoh ruang tamu ié nyan, hôi lé. Ilé u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ié, hôi lé. Ilé lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ié ka peunoh, hôi jak. Ijak bak teutang, ilé bak sampéng rumoh. Nyan keucit ibadat tanyoe ilé. Mungken ibadat tanyoe ilé keu gob. Ha, kan? Aci neu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon tanyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusi sampéng rumoh tanyoe meuzina, keurupak keureupuk meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilong asai bèe rhot ateueh aneuk lôn mantong meunyoe rhot ateueh keuluwarga kèe kutak ya awak kahom gitu. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Nyan meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ié, Teungku. Ureueng udeb lam kapai ié na nyang bak ulèe, kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusen, na nyang i ateueh ideh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe geutreun geukheun, "Peue kapeugah ilèe?" Geuseuôt nyan, "Peue urusan kah? Ikah pat kaduek, ilong bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek, ikèe nyoe urusan droe, kuba teumpat duek droe geuh." Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon. Geutreun ureueng i ateueh geukheun, "Peue kapeugah kah keuneuk peuruhueng bot?" Geukheun lé ureueng i ateueh, "Keupeue kapeuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilong ateueh, ideh ateueh duek, bèk urusan ngon urusan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngop, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngop. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngop. Nyan, hana patéh. Mandum ngop, mandum teurang. Nyang keujeuet, watèe ta-eu ureueng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan dan taseumpom lam ié bèk ngop teuh mandum. Maka maksiet lagèe nyan lam gampông. Watèe ta-eu maksiet bèk kalon-kalon, mak alah jih urusan jih, peue urusan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara ta-eu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuneuseumiub, bèk neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon? Eunteuk geucok jih meuramah gob ilèe dalam. Pane nyoe, nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh, Teungku. Ipoh gob ta-eu tanyoe susah. Maka ci neu rumoh sakét geutanyoe, Teungku. Rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keusalah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureueng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jih keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureueng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét nyang ban trok ureueng jantongan sat, nyang hanjeuet geu nyang ipeutamong ju ureueng mupok Honda ban geu. Au, plak, maté gobnyan. Awai gobnyan maté ngon ureueng mupok Honda. Nyoe. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureueng inong kan, icok lakoe neuh lé peulisi, nyoe lakèe meu'ah contoh bak kan. Geucok lakoe lé peulisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak peulisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Hai teuteuet. Ya kan? Ya na. Meunan cit ureueng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagèe tanyoe udeb lam kubu nyoe lagèe udeb tanyoe ngon teutangga-teutangga nyoe. Meusi lagèe tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toe-toe rumoh nyan. Nyan meusi ureueng sampéng rumoh nyan geumupakè sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra, keudeh iblah radeh, hana peue pitip malam péh kanot. Kurutum lé kring, lé tuam, lé ci, lé rak jendela, ta ui, keudeh tapota, kanot ipo, cring, glah, ting, canca. Tanyoe taduek talom bak jendela, ék leumari, ék lewat rak jendela. Nyan roh taminah tanyoe, nyan keuh meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulèe awaknyan ku siap agen sabu-sabu nyan, bila peureulèe takueh ruek beubulat, tapeudong. Teuh nyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Bukai lé, ho ka trok cerita. Maka penting gisa bahasa bunoe, tajak jok aneuk bak pendidikan agama, bèk sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe anco laju-laju lôn meunyo hana jok aneuk bak dayah. Bèk sampai dia meunoe na. Nyang habéh sakét watèe jak jok, watèe aneuk meunikah, watèe aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakèk, geutanyong lé kuakèk bak linto. "Linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Tamat SMA." "Hana cit." "Man, peue cit? SMP?" "Hana cit." "Man peue cit? SD, ya?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhèe." Linto glah lhèe. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat, seumayang?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum?" "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhèe, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, payah lahé aneuk miet saboh teuk jak jok glah sa, barô lhèe tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh gura geutanyong beuet, na jak bak dayah? "Hana." "Man pat cit beuet?" "Na beuet, beuet sampéng bak rumoh." "Bak soe?" "Bak Kak Munah." Dayah sampéng rumoh, bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban, ka bèrèh mandum? "Insya Allah." "Ka siap lahé batén?" "Insya Allah." "Doa-doa manoe ka bèrèh?" "Alhamdulillah, Pak." Ci teh lé tiga, kheun kuakèk. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika." Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, doa-doa ka bèrèh, doa-doa manoe ka bèrèh?" "Insya Allah." Ci lé tiga, tateh lé tiga, kadang na nyang kureueng. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagèe nyan cerita. Man meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong mat. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup gron atau watèe geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Watèe geuwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah i lagèe su tintu. Tidin. Geubeudôh ma siap geujak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap buka pintoe lé ma. Watèe geubuka pintoe lé ma, siap geucok eungkôt, na geupuwoe eungkôt lé ayah. Geukheun lé ayah, "Nyoe pat eungkôt tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bèk ngon kicap mantong, bèk lé tamagun, bèk tatagong kuah, that deuk aku." Ka keuh beudôh ma geucok eungkôt, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu, inan geuduek geucok kayèe sikrek, meugeupeusieng teuk eungkôt. Teungoh pusing-pusing eungkôt, geukheun lé ma, "Hai hana!" Ayah uma keunong tupi, tupi Morris, uma tupi model lagèe koboi peurabé guda luwa nanggroe. Sipatu pakèk ranté lam ayah, masya Allah. Teuta eu ayah keunong ileue li, masya Allah. Bajèe-bajèe oblong, kacamata ubé raya ayah. Teuta eu ayah igroe that-that. Geukheun lé ma, "Hai hana! Nyoe pat ku. Neu-eu lé sinyak hai. Ka mulai bunoe ka kupeugah, ku that lalè bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana meurunoe beuet pi sikula. Angkeu galè bak TV. Ilôn hai kupeugah, neuh teuh peugah mi peureumeun that. Neu-eu lé hai tem belajar nyan. Neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang." Beudôh teuk yah. Geujak ayah, suap geutumpang keuieng. "Peulon TV!" Bak geulée, "Peulon TV!" Sipak TV, TV u luwa teuk. Ma geuh. Ibu dah nami peulon TV. "Cok Quran! Meuulang!" Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geukheun lé yah sang-sang, watèe geukheun lé yah meunan, ayah ka 8 thon di Samalanga tu. Rupanya di Samalanga jak meukadet ka na keudeh. Ibu dah nami cok ju ama ku siap. Ipeuduek aju, geukeuliah. Cok bantai! Antu bantai peuduek, bèk meunan peuduek Quran, hana adab. Tayai, bere-bere tayai. Wah, hana adab lom keu kan. Keu bere ayah, tata ayah ni baroekon mali keu teumeupeue. Pingan jakrong. Yue pingan jakrong, icok jakrong lam namiet itu, ija, ija ayah, ija krong ya. Ka jiputa inoe ka lagèe ban Honda raya. Tupi tu. Cok tupi, tupi, pi tupi yah. Di yah pi ata lam peunoh jameun. Icok tupi lam namiet, bai ithok ka tutôp mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleueh, pluk tutôp lom. Dudoe geubeudôh yah geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugeusak teuh likot, baru arat tupi. Pakèk sal inoe likot. Kheun! Macam-macam. Adoh ngon TV sabe. Hana ka mulang, ka keuneuk kau. Malam barô, bak dayah Walid, beuôk namiet, piala meunumpok. Kah gadoh lalè ngon TV. Tang-tang ayah yue juara cit jameun, padahai pané. Kheun ju. Buka télé namiet. Pat. Lôn inoe, Pak. Cikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu pamingkée baré kum in kuntum. Nyan, nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumeuré kum, in kuntum iulang. Dia ayah na peugah sapeue ngon. Ikheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak idéh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Puta ka ikheun nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng baré kum, keu ana kum, keu peue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah. Nyang keu ka lôn peugah ibaté. Bak ka lheueh kupeugah hai baté, padahai meuyah tanda muphom. Dub nan agama, ék gat ukeue. Nyan lakée bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga teuh teuneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid, beuna beuet, beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat, sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Belajar." Macam tu. Pat. Mi cok buku, buku budi lé nami nyang cok buku budi siap ilam. Ilop buku budi. Kheun. Kheun lé nami, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Cikheun. Bismillahirrahmanirrahim. I N I ni, beuh u bu, deuh I di, ini budi. Dia hai geujeungeuk lam buku. Bang geu na gamba aneuk miet agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin ramulah nyan. I N I ni, a deuh I di, tambah keuh boh u bu deuh I di, ini adi budi. Geujeungeuk lom na gamba aneuk miet ubeuet saboh ka beutôi nyan adoe nyang mungkin nyan adu ni. Adik jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I N I ni, weuh a wa teuh I ti, ini wati. Bang geukalon gamba aneuk miet inong ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meuna teuk gamba ureueng tuha. Gamba ureueng tuha mat tungkat, iulang teuk I N I ni, keuh a ka, keuh e ke, tambah keuh beuh u bu deuh I di. Ka panyang hana jitu'oh ulang lé aneuk miet. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé ayah. Teuingat yah nyoe ureueng tuha. Ini Abu Cik Budi. Dimai geudan-dan di likot kakek nukun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat bahasa Pidie sai wak ureueng cik nyang ureueng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I N I ni, L E le, tamah M beuh u bu, ini lembu, geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alheuh nyan dudoe ini kambing, geu gamba kaméng ka nyoe. Rupanya na saboh teuk gamba bu, I N I ni, M O mo, N yeuh E ye tambah teuk. Hana jitu'oh ulang lé aneuk miet, itanyong di bak ayah, kiban yah, geuseuôt lé teuingat yah. Kapal lôn nyoe. Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu bu sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jeuet yah sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam ék leubo. Bukai lé. Ho ka trok cerita, peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng pendidikan agama, tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagèe haba bunoe, ka neupeugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe Teungku. Nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe watèe ilèe tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu contoh keu aneuk miet Teungku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe Teungku ka le meunan. Beudôh watèe seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola Teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayèe Teungku meugeutiyeub di aneuk. Aneuk geuh dua boh lam lapangan bola, ubé-ubé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma keuh kurang aja wai eu lengon yah, ayah kah ipak geuba kayèe." Iplueng aneuk, geutiyeub aneuk, geukheun, "Wah, aneuk kurang aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma keuh kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông Teungku. Bayeue eu ayah geumat kayèe ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayèe Teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét yah dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu?" Geukheun lé, "Keupeue ka lét kayèe? Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na hantom neujak." Ya, beuna. Masya Allah. Geutanyoe beujeuet keu contoh lé. Insya Allah. Ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu contoh meunoe. Lakèe meu'ah, dak bak dayah pih tajak-jak cit. Ka? Keunoe contoh. Oh, hana deuh keudeh nyoe. Oh, ka paloe. Payah gita bateue. Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyoe bèk bak YouTube. Beuh. Malèe gob bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusti contoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV Teungku, aneuk Uya Kuya, aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itanyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk penyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampoe uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Iyah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah polisi, aneuk jeuet keu polisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Nah, jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh Teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe Teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawe. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawe, na tom neueu ureueng keumawe? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah, nyoe ceurita ureueng keumawe. Ya, hai. Nyoe geukawe. Tanyoe keumawe Teungku, meunyoe peureulèe keu eungkôt kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusti sidroe ureueng geuneuk keumawe eungkôt, eungkôt krup. Lam lueng peue eungkôt, ka eungkôt krup kan? Eungkôt krup, eungkôt bacé, eungkôt seungko, eungkôt seupat. Nyan lam krueng, lam lueng. Meusti neuneuk kawe eungkôt krup Teungku, nyang eungkôt krup neuneuk kawe, nyang peurtama geukawe hana payah raya that jih. Bèk neujak koh triang sibak raya jak kawe krup. Buloh mantong, nyan, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, bèk jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Peue taboh keu eumpeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabè, kon beu ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkôt krup, eungkôt krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkôt krup beu silop Swallow raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, eumpeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusti droeneuh neupeureulèe neuneuk kawe bacé. Keuneuk kawe bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawe, peue takeu eumpeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek, meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé Teungku. Meunyoe raya peureulèe bacé, cangguek purèe gantueng. Ka? Jinoe ci neueu teuk. Uroe nyoe peureulèe geutanyoe Teungku beuikab eungkôt ié laôt. Eungkôt ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok beu-ubé geutanyoe na eungkôt ié. Meusti eungkôt ié neukawe neuboh teuk eumpeuen Teungku siap mata eungkôt krup, bunoe mata krup neuboh glang atawa seurabè neukawe ié, ék ikab. Han, nyan kiamat donya han ikab ié Teungku, jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkôt ié taneuk kawe, paak keu eumpeuen. Meunurot nyan, Nyang leubeh gura lom di ureuëng keumawe salah alamat. Geukoh trieng sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, teungku, taloe raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawe, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawe, geuputa kawe, bak trieng sibak. Hi, geubalek keu blom lam uteuen geutiek. Bui kab ié, ikab. Han bui kab. Bék ilée na muphom ata lôn peugah. Hana lom. Ah, cit galom muphom, lôn teupeue cit lôn puwét-wét, kejap trép muphom nyoe. Ah, cit deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulée aneuëk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neuh meulintée ureuëng malém? Ah, meunyoe galak meulintée ureuëng malém, supaya jih tapancéng, Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagée nyan. Jadi nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan, Teungku, meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulée ureuëng malém nyan beugeuwoe rumoh geutanyoe, tacok aneuëk ateueh, Teungku, nya, lagée haba bunoe. Siap taboh bak mata kawe, siap tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai, Teungku, ngat peureulée, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atau taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkot. Ho, u blang blaih deh, u Samalanga, ui, keudeh u Samalanga. Nyang keunan ju 6 thon, 8 thon, Teungku. Siap lagée ureuëng keumawe bunoe. Ban taeu siap ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teulainong. Kiban nyak? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet meuhali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Na ureuëng lakée kah ka nyak? Alah, Ayah, nyang kén-kén. Oh, kalau ikab, aneuk kalau ikab. Siap, boh eumpeuen lom. Hui, keudeh lom teuga teuk. Blum lom. Na meu-8 thon di Nai Samalanga. Geurudum mirintak teuga. Nyang pakai rintak neukareue ju. Iwoe aneuk miet, "Ayang, watée aneuk, teungku jih, Ayah." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, Ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak keu lôn." Ka ikab, ka ikab aneuk, ka ikab. Kareue ju, kareue ju. Ka jeuet woe aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyong lé ureuëng, man peue jeuet 8 thon barô ikab, Teungku? Ha. Eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawe, Teungku, teungoh malam. Galom teuntée ikab siat, Teungku, payah ikab. Eungkot bacé mantong payah, Teungku. Maka eungkot-eungkot rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé, trok meudua uroe takareue lé, ban siap. Tanyoe theun bacé, Teungku, meuikab bacé, ban takareue siap, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh, hi, teuntée ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam lah, malam singoh meuta-eu ka eumpeuen-eumpeuen ka keudeh watée jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban ta-eu ka meuruwa, rupanya siap payah jih, Teungku. Eungkot takawe, eungkot bacé nyang mangat, nyang raya, nyang Teungku payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrob-peugrob lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrob nyan, payah tagrob droe-droe toh laén lé. Untuk meureumpok eungkot mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meureumpok ureuëng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah, meu-8 thon bah inan, Teungku. Meusi galoi kab-kab ka keubah 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe, Teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkot rayeuk-rayeuk neupeurati hai irong khom barangkaho, Teungku. Nyang model bagah-bagah rong khom nyan ka suwiek, Teungku. Maka suwiek nyan barangkapat na bak tutu lok tukon taduek, siap, hana payah that keu eumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue ta lôn keumeung peugah, nya, bak tamita ureuëng nyang gét nyoe payah tateumé, Teungku. Ha, maka tanyoe dak tanyong, "Alhamdulillah, Teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto baroe." Pane ureuëng? "Awak di Pirak Timu cit, Teungku." Pane ureuëng? "Ureuëng Toto rumoh cit, Teungku." Suwiek hai bangai hai. Nyoe tangga teupeh ureuëng Pirak Timu. Hana peue droe keunan Pak Kapolsek nyoe teurakong ngon Kapolsek kuboh patak woe sidroe di lagée haba. Ka tadoa ju ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Ah, meunyoe meunan, meunan udeb tanyoe. Artinya, ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureueng inong ngat meureumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Ngat meureumpok lakoe ureueng beuet, beu ureueng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureueng inong meunoe Teungku, ci neukalon kan? Bèk lé nan deungoe mantong. Contoh na ureueng inong meunoe Teungku bak Facebook, ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah, nama asli kan. Tapi watèe tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kerusi kan? Nama Sofa, tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulée keu lakoe menjadi imam. Tanyoe meunyoe peureulée lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan cerita. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah hai lagée nyan. Meusti lagée contoh meunoe, tacok sidroe ureuëng di Pirak Timu, tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh meulayeue uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuk rimba jih nyan dua ni. "Droeneuh geuchik inan." Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui, keupeue geuchik ilée? Hana payah hari. Ya, meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap ilée. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulée beujeuet keu beuna imum i rumoh tanyoe, beuna ureuëng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureuëng malém. Kan mudah lah peutimang ureuëng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka, sinoe contoh. Contoh mendambakan suami yang saleh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.